Un'incidente mortale est capitadu custu manzanu in sa chentutrintunu a s'artària de s'iscassiadorju pro Macumele. Gianstefano Fara, chimbantachimb'annos de Bortigale, chin d'un'Alfa Romeo chentubarantasete ch'est andadu a supra de su guardrail. A su locu sun suprios sos pompieris de su distacamentu de Macumele chi ch'an bocadu s'òmine dae sas lamieras e l'an afidadu a su personale de su chentedecheoto chi at chircadu de lu sarvare ma sas fertas fin tropu graves. Sos rilievos los at fatos sa politzia istradale chi est chirchende de cumprèndere sa dinàmica de s'incidente chi no at pertocadu àteros mezos. Sa morte de Gianstefano Fara at aturdidu sa bidda de Bortigale e su mundu de s'isport sardu. Est istadu difatis campione italianu e europeu de bodybuilding. Biddas ispèrdias, mizas e mizas de residentes custrintos a isfollare. Prus de seschentos mortos, medas sunu pitzinnos, non si contan sos fertos. E su bilànciu galu provisòriu in agiornamentu in Lìbanu dae cando est cumintzada custa gherra noba in Mèdiu Oriente duas chidas faghet. Eris dae su Lìbanu sunu mòghios prus de chentubinti proiètiles conca a Israele. Sa risposta est arribada chin sete atacos aèreos e belle chentubinti corfos de artiglieria contra a postatziones de Hezbollah. Est in cust'iferru chi òperat sa Brigata Tàtari. Dae primos de martu est a capu de su setore ovest de sa Lìnia Blu. Sunu chimbichentos sos dimònios de duamiza e otichentos cascos blu presentes. Dae sa missione Unifil sinzalan violatziones graves de sa risolutzione ONU millesetichentoseunu. Pro sos dirigentes de sa fortza internatzionale est una situatzione chi ponet in pistichinzu. Su contingente de pache abarrat in cue, monitorat e informat a manera impartziale, mantenen su cullegamentu intre sas partes e, cando possìbile, renden prus fàtzile s'assistèntzia umanitària e s'amparu de sos tziviles. Est capitadu in sas dies coladas puru, cando sa Brigata Tàtari at acumpanzadu sos abitantes de una bidda a magioràntzia cristiana fora de sas domos, pustis de sas minetas de isfollamentu arribadas dae Israele. In s'ìnteri dae Tel Aviv no arribant novas bonas. Che depimus ispèrdere Hezbollah e liberare su Lìbanu dae custa mineta, nana. E su guvernu italianu est pessende a che fagher torrare a domo sos militares. Su ministru de sa Difesa, Guido Crosetto, in un'intervista a su Corriere della Sera, nat chi sun valutende de che rimpatriare belle milletrechentos sordados e chi b'est su cunfrontu fitianu chin sas autoridades libanesas, sas Natziones Unias e sa banda contrària israeliana pro averguare si bi sun galu sas conditziones pro sichire s'operatzione. Sa securesa de sos sordados est sa prima cosa. S'annu acadèmicu duamiza e bintichimbe duamiza e bintises de s'Universidade de Casteddu s'est apertu chin su progetu iscientìficu de s'Einstein Telescope protagonista. Sa Sardigna difatis s'est cropada chin sa Sassònia pro bincher sa cursa chi diat poder fagher fravicare in sos Enattos s'istrutura prus importante in su mundu pro sa chirca de sas undas gravitatzionales. E tando in sa cerimònia inaugurale de s'Ateneu Casteddaju, chi cust'annu faghet battoschentos e ses annos, òspite fit Marika Branchesi, astrofìsica, docente in su Gran Sasso Science Institute e membru de su Comitadu Iscientìficu, Tècnicu Iscientìficu pro sa candidadura de s'Itàlia a s'Einstein Telescope. Dinàmicas normales in unu dibàtidu democràticu o sinzales de un'assentu polìticu nou, in Nùgoro b'at abolotu, a pustis chi sa cussizera Irene Melis at uficializadu su passàgiu dae su grupu PD Riformadores a Sinistra Futura, una detzisione chi at allutu una cuntierra burocràtica e polìtica. Su sìndicu, sutalineande chi non podet intrare in mèritu a unu dibàtidu internu a su partiu, pedit unidade e de pessare innantis de totu a su bene de sa tzitade. Ma pro sa cussizera Melis su caminu no est in locu paris. Su capugrupu de Sinistra Futura, Angelo Coda, at imbiadu una nota formale negande s'intrada e mentovande s'artìculu batòrdichi de su regulamentu comunale, chentza su via lìbera de su grupu, a intro non s'intrat. Chi non in truncu, duncas, pro tancare s'àghidu a cussos chi Coda cussiderat disertores e furriajolos. In sa chistione intervenit fintzas su Partiu Democràticu, chi pedit craresa. S'istabilidade dipendet dae su fatu chi cada grupu at un'assessore de riferimentu e cussu bilanciamentu non si depet tocare. Una sìntesi polìtica pro permìtere a sa Giunta de sighire su traballu pro sa tzitade. In mèritu a s'essia de Melis dae su PD, su capugrupu Dem in Cussizu Comunale Jubanne Mossa augurat a sa. cussizera Cadabene chin cale si siat grupu chi sèperet pro sichire sa consiliadura. Cumintzat dae Ritzeddu su primu cantieri de su programma Rinnovarea, su pianu de trechentos milliones de euro destinadu a sa manutentzione e a su rilànciu de s'edilìtzia pùblica. Su primu interventu de prus de unu millione de euro pertocat su Palatu Torre Lapì e previdit unos cantos traballos pro pònnere in securesa bòvedas e curridores, traballos chi sos residentes sunt isetande dae medas annos. Sa 'e oi est un'ocasione importante, nat s'assessore regionale a sos traballos pùblicos Antonio Piu, ca chin custu cantieri aviamus sos interventos de su pianu istraordinàriu pro torrare a nou sos fràbicos de edilìtzia populare. S'assessore sutalìniat chi sos cantieris sunt cumintzados a pustis de un'annu e duos meses dae s'aviu de sa gara europea, ponende in pràtica su progetu de dare prioridade a s'edilìtzia populare e dare rispostas a mizas de tzitadinos chi fin isetande dae medas annos sas manutentziones. Chentu manifestatziones e belle trechentos dies de apuntamentos dae aprile a Sant'Andria chin mùsica, folclore, enogastronomia, promotzione de su territòriu. Custu su programma de Salude e Trigu, sa rete naschia pro volontade de sa Càmera de Cummèrciu de Tàtari in su duamiza e dechenobe pro pònnere paris sa fortza de totu su territòriu. E su territòriu de s'Arta Gaddura at unu ruolu centrale in custa rete. De trintachimbe dimandas arribbadas in totu dae sa Gaddura sun bintichimbe cussas ammìtias pro s'annu duamiza e bintises. Sos beneficiàrios an a ritzìvere bonos fintzas a decheotomiza euro pro pacare sas ispesas. Sa tzitade de Terranova at a ospitare sa prima cunferèntzia de imprenta e at a èssere protagonista de sa promotzione gràssias a sa publicidade dedicada a salude e trigu in s'aeroportu Costa Ismeralda.